Horoscope Scorpion du 28 mars 2023. Bonjour. Voici l'horoscope du jour. Horoscope Amour. Avec cette ambiance astrale, ce sera bien maintenant le moment de faire les premiers pas et de mettre les choses au point après un malentendu en couple. Vous saurez trouver les mots justes et toucher le cœur de votre conjoint ou partenaire, surtout si vous décidez de sortir de votre réserve habituelle. Célibataire, vous serez, en principe, particulièrement honoré des dieux, ou plutôt des astres, en ce qui concerne vos affaires de cœur. Une rencontre décisive pourra vous combler de bonheur. Horoscope Argent. Stabilité de vos finances. Avec l'appui du soleil en bel aspect, elles se porteront de manière tout à fait satisfaisante. Les dépenses seront vite compensées par des rentrées, dont certaines sont plutôt inattendues. Vous serez convaincant dans vos négociations et transactions, faisant preuve parfois même d'un flair remarquable. Mais ne prêtez surtout pas de l'argent à un de vos amis, car esperluette cote. Qui prête aux amis perd au double esperluette cote. Proverbe français. Horoscope santé. Comment concilier gastronomie, minceur et bonne santé? Lorsque vous aurez trouvé la réponse à cette question, vous en aurez fini avec un des problèmes qui vous empoisonne souvent la vie. Sachez que vous pouvez trouver la réponse dans l'alimentation et la diététique populaire chinoise. Horoscope travail. Votre vie professionnelle devrait se dérouler le plus harmonieusement du monde. Vous devrez simplement être vigilant pour éviter un accrochage avec un collègue, accrochage sans gravité mais qui vous perturberait. Horoscope famille. Vos rapports avec vos enfants seront difficiles. Même s'ils se renferment sur eux-mêmes et refusent le dialogue, persévérez. Vos efforts porteront leurs fruits, vu la bonne position de Pluton. Horoscope vie sociale. L'influence de Mercure sera très forte. Vous accepterez volontiers de quitter vos pantoufles pour partir à la découverte du monde. Si l'on vous propose un voyage à l'étranger, vous direz oui sans hésiter.